nasz hotel. Do Machu Picchu. Godzina 5 rano. Idź. Mary! Mary! Eddie! Famous Machu Picchu. Tak, jesteśmy w Machu Picchu, zimno, deszczowo, mokro, nawet nie wesoło. Deszczu. Kurwa. Całą drogę do dołu pada, ja pierdolę. Pojebało ich tutaj. Gdzie? Ja? Taką dziurkę. Tak se nezvede, jo? Bolí to. Kde mi kameru, já ti natočím. Tak jo? No. No to... Wow. Ještě se nezvedej. Tada! Wiem czemu ta góra się nazywa chuja na piczu. Bo jak pada to właśnie tylko tyle z tego jest. A takovým schodem se vychází.
Tada. Piękne widoki. Mua, mua, mua. Wszystko widać. Ludzie zadowoleni schodzą z góry. Przeszli przez jaskinię. Wcale nie pada. O, sun creamu dużo było. Na komary było dużo. Nos. Nos ci się spalił. Push me, and then just touch me, till I get my satisfaction. Machu Picchu round 2. We load the second ticket, another bus and go. That's the view. Une grosse pierre là. Non, tu fermes là.